Yawqgar navluf jawrluf-eu aqyuif aqnyir maernmr tsawq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq tiqpov par puq lar ma. Iqnan-aq Miqyaer gaq-eu guiqlanq yawdzanr-euq uqmov aqdui daef-awr jawr, Miqyaer aqyawf-euq gar mrni yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu mir-aer, yawqgar navluf jawrluf-eu aqyuif maernmr cawq yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq taf-eu uqtaf, maeqhu pawdzer heu navmaqtser Miqyaer-euq gar tafler-awr nae ngaeqnya tmrnya ni, Miqyaer-euq tsawrganr bifnaeq laf nyani, mrluf sharluf-eu khoertav khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq de laer yawqghaq navluf-anr khawf dawqtsaf dawqjawr mr-eu jeq pyeuf ma. Yawqgar navluf jawrluf-eu aqyuif aqnyir maernmr pyeuf-eu aqkaqzaq deuq-or, yawqghaq navluf-anr noeqkeuv noeqmawr mir-a. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq tiq ghaq tiq khanq-anr ghae-awr nae, tiq ghaq tiq coer jawr, tiq ghaq tiqjeq yamr, tiq ghaq tiq zanr tawq-awr nae yawdaef daefluf ngae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq yawqgar navluf uvlanr keuv-ir-awr, iqnan aqdui aqkaq maernmr deuq yawqghaq yawqnavluf aqdir aqmar bae-euq Miqyaer laer aer-eu heughaq-anr siqnya-awr, Miqyaer laer aer-eu heughaq-anr uqduq tanqnya ni, gharduq jaqlaer-euq khoertav laer ya aer-eu nga. Aqdui aqkaq dawq-anr nae aer nar, pyaeqdav taq-awr nae ya narhaq luf ngae, ghaq bifnaeq paq-aer ghae-eu jeq-anr loq nar khawf, yawqghaq navluf ghaq caw bifnaeq laf-awr, nae maeqhu paw lafpyaeq maqpuir lafpar maqghawq-aer, Miqyaer-euq gar tafler-awr nae tiqkawv lof-aer mr kar shar kar-eu laer khawf cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan muiq-eu arnan heu nan-euq lafkhoer Miqyaer nae aqduimaf-anr ghaqshuif bifnaeq laf-awr yawdaef daefluf ngae, Miqyaer aqyawf-euq gharduq yawdaef yadaef mae laer, aqyawf-euq dawq yangaeq mae laer aertaq-euq baqdanae, dawq heudeuq-anr maqkhanq dzeur coer-eu mir-aer, iqnan ngaeq-eu jeq pyeuf tmr-eu jeq pyeuf ma. Khoeruqtaf, iqnan aqduimaf haeq gar jawrluf-eu deuq khawf, Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr yagaq ngae, dzeurlar-eu arkhof arlav-euq lafkhoer aqduimaf noeqdoe nya-eu mir-aer, maqngeur-eu jeq-aer daefdzeur dzawdzeur yaf-awr, maqngeur-eu jeq-aer mrdzeur sardzeur yaf-eu jeq jav nar khawf, iqnan nawq Miqyaer-euq dawq heudeuq yagaq ngae, aqdui noeqpov noeqpar mr-awr nae Miqyaer jawrgar ghofdmr dzaelar-awr nae, iqnan aqdui daefpov daefpar-awr nae, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui yawdaef daef kar-eu laer khawf cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Heu-aq ardanq bae-eu lafkhoer, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni, hawr-eu aqdui guiqlanq saflar paw janjeq jankawv huiqlar manrlar nyani, hawr-eu aqdui byaerdzae paq-aer ghae-eu jeq-anr khawf aqdui byaerdzae yaf jir-awr nae, Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer nuima tsaq-euq khoer-euq maeqnan, aqdui daefcaw jawrcaw mrcaw sharcaw-awr nae ir ghae nyani-euq gharduq, aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr lar kar-eu. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq deuq naeq-aer joer-eu lafkhoer, iqnan uqdzan taq-awr nae ngaeq paq-aer ghae-eu dawq, uqdzan taq-awr nae ngaeq paq-aer ghae-eu dawq heulof-aer jav ma. Iqnan uqdzan heulof-aer taqlar ma. Noeqpov noeqpar-awq, noeqpov noeqpar-awq laer aer-eu jeq-anr taf-awr nae, aqdui uqdzan taq-awr maeqhu paw ir ghae ma. Noeqpov noeqpar-eu jeq laer aer-eu jeq-aq, jan-eu jeq naeq-aer taf mae. Jan-eu jeq laer aer-eu jeq aqgeu jeq-anr taf-eu la? Jan-eu laer aer-eu jeq aqgeu jeq-anr taf-eu nga laer aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq lar ma. Jan-eu jeq-aq, noeqpov noeqpar-eu jeq-anr taf mae. Aerlawq yawbae tiqdawq, jan-eu jeq-aq, noeqpov noeqpar-eu jeq-anr taf mae. Nyiqdawq tiqdawq, jan ma laer kharaer-eu tsawrhaq deuq yanoeqpov yanoeqpar-eu mae. Jan ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf noeqpov noeqpar-eu jeq ya anr. Noeqpov noeqpar-eu jeq anr-awr nae, shiqshaq jir-euq ghawrmawr yawdaef daef-eu khawf, daefpar-eu jeq ya anr mae. Smrdawq tiqdawq, noeqpov noeqpar-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq jan ma laer aer-eu khawf maqngeur-a siq. Smrdawq tiqdawq, noeqpov noeqpar-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq jan ma laer aer-eu khawf maqngeur-a siq. Teumirnae, iqnan aqdui Jarlif-eu dawq heudeuq-anr ghoe-awr nae aqdui maeqhu ir ghae luf ngae, Heu-aq aqdui sharnoeq paq-aer ghae, Miqyaer-euq Jarlif-eu lafkhoer ngaeqtaq boftaq-eu marjawv ni ghae-eu dawq pyeuf mae. Dzeurlar aryamq-eu lafkhoer aqdui Miqyaer laer aer-eu ghaq-anr maqsiq nya. Miqyaer laer aer-eu ghaq-anr aqdui yawduq maqbaw-a. Miqyaer laer aer-eu aqsurghaq la? Miqyaer laer aer-eu khoer aqgeu jeq-anr aer la? Iqnan aqdui yawduq maqbaw-eu baqdanae mirtsaq khoertav tiq ghaq tiq ghaq aqduimaf yawdaef daefluf ngae, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq yawmawf, yawqha-euq yawlov, aqgeu jeq nga Miqyaer laer aer-eu, aqgeu jeq nga aqdui taqhuiq-awr nae uqduq tanq paq-aer ghae, heudeuq-anr taef-aer sharnoeq-awr nae, iqnan aqdui yawdaef daef dzeur yaf-euq mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daeflar ngae, Yeqsur Kali laer aer-eu ghaq aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daeflar ngae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr siqnya lar-euq mae. Bae-euq yawsanr pyeuf-eu laer aer teu-aq, mirtsaq khoertav tiqjeq-awr-iq tiqjeq maqjav le-eu minav-aer, mq hawr-eu mir dovlarni, bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq dovlarni, mirtsaq khoertav jawrluf-eu jeqzaq dovlarni, hawr tsawrhaqzaq dovlarni, baenaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu Aqda Miqyaer-anr, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya nar, bae-euq yawsanr laer aer-eu Aqda heughaq-anr, Miqyaer laer aer-eu heughaq-anr aqdui maqsiq nya. Maqsiq nya-eu mirnae, aqdui ghawqmyani daefbanq daeflanr nae daefdzeur dzawdzeur yaf-euq mae. Ngaq-euq aqpiq aqbawr deuq khawf, iqnymr shirbyov jir nga. Ngaq aqpiq aqbawr deuq khawf shirbyov jir nga, ngaq-euq aqpoeq deuq shirbyov jir nga, ngaq-euq aqyuif deuq khawf shirbyov jir-eu nga. Yeqsur Kali-anr maqsiq nya. Bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer yawduq maqbaw-a. Khoerlof-aer aryamq smq smq-aer daefdzeur yaf-euq lawhawr nga. Teumirnae, iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae aqjox daef yaf-eu nga laer aer-eu garkawv, aqdui sharnoeq lar ma. Teumirnae, uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer noeqpov noeqpar-awq laer aer-eu dawq heudawq-anr ghoe-awr nae aqdui maeqhu paw ir ghae ma. Jarlif-eu lafkhoer ghaqkhaer-euq sanqbof, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 17, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 29-euq lafkhoer aertaq-euq, aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr nae noeqdov-awr janr taq-euq, shuir mawrkawr, pyur mawrkawr, khaqlo mawrkawr heudeuq-anr dur taef-a laer aqdui noeq-eu maqtsaq. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Kalizaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-anr siqnya lar-euq mirnae, haeq heu uqshoe dzeur yaf-eu, arlawq, dzeurlar ngae, aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, tsawrhaq-euq tsawrganr nae noeqdov-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae noeqdov-awr aqjeq janr nga. Shuir mawrkawr, pyur mawrkawr, khaqlo mawrkawr, heudeuq taef-awr nae heu nga laer uqduq tanq-eu mae. Teumirnae heu-aq, aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar-euq khoer, Miqyaer laer aer heughaq-anr aqdui maqsiq nya lar-euq khoer, aqdui daefbanq yaf-euq garkawv nga. Aqdui daefbanq yaf-euq garkawv nga, aqdui mrbanq yaf-euq garkawv nga. Teubaqda nae, shuir aqgar nae dovlar, pyur aqgar nae dovlar, khaqlo aqgar nae dovlar. Heu-aq Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq jeq mae. Mirtsaq-euq khoertav, mirtsaq-euq khoertav aerkhawf tsawrhaqzaq yawqha-euq tsawrganr ymq-awr nae mrdov shardov laf-awr, heu nga laer noeq-awr nae Miqyaer-anr dur-eu laer nga siq. Miqyaer-anr dur-eu ghaq mae laer nuinoeq nuima anr-awr nae, heugar heu tu ghoe-awr nae uqduq tanq yaf nga. Lawr yaf shaer yaf nga. Teubaqda nae aqdir jan-eu Kalizaq deuq-aq, aqdir jan-eu Kalizaq deuq-eu lafkhoer-aq, Jarlif-eu lafkhoer aertaq lof-aer, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae laer-aq, 29-eu lafkhoer aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq aqli pyeuf, Miqyaer aqyawf-euq aqbur pyeuf-eu mirnae, aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, uqshoe 29-eu lafkhoer aer lof-aer, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-euq tsawrganr ghoe-awr nae mrtaq shartaq-eu jeq-anr maqgeuf mawf-a. Khoergar khoerlof ghae-eu jeq-anr uqduq tanq-eu gar Miqyaer nuima maqtsaq. Aqyawf har yawqha noeqdov-awr nae janr-eu jeq-anr Miqyaer nuima maqtsaq laer teumirnae dawrcoeni aertaq. Teu-eu baqdanae tsawrhaqzaq myaqni heudeuq-anr maqbyaer jeqcoe-aer, Iqnan keuvni nawr ghof ghof hawluf mae. Heudeuq-anr iqnan keuvni maqbyaerdzae coer ni nawr ghof ghof hawluf mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq myaqni aqjox nae ghof ghof hawluf nga laer nar, Miqyaer nuima maqtsaq laer aerkhawf ngeur mae. Miqyaer nuikhanr maqshir-a laer aerkhawf ngeur mae laer iqnan aqduimaf noeqluf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae nyiq dawq nyiq jeq jav nga. Tiq ghaq ngeur mae laer aer-awr, tiq ghaq maqngeur-a laer aer-a. Ngeur mae laer aer-eu ghaq-euq dawq-anr aqdui ghawqmya pov maqjan. Maqngeur-a laer aer-eu ghaq-euq dawq-anr jan-awr, maqngeur-a laer aer-eu ghaq-euq dawq-eu maeqnan, iqnan aqduimaf daefcaw ghae-awr nae mrcaw ghae luf. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, ngeur-eu jeq hawr-eu maqngeur-eu jeq, pyeufnya-eu jeq hawr-eu maqpyeuf nya-eu jeq, iqnan aqdui tserpav birpav nya-eu jeq maqanr-aer, aqduimaf yawdaef daefluf mae. Daefdzeur dzawdzeur yaf mae. Teubaqda nae iqnymr-anr aryamq heu yamq keuvlar ngae, aqduimaf byaerdzae coer paq-aer ghae-eu jeq khawf jav mae. Teubaqda nae aqdui Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq-anr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr aqdui nanr ghof ya ghof haw nga siq. Maernmr deuq-or, teubaqda nae iqnan Jarlif-eu dawq-euq lafkhoer aqdui-anr aernaeq laf-eu, mirtsaq khoertav aqdui shiqshaq jir-euq ghawrmawr yawdaef daefluf ngae, nuikhanr maqngeur-a laer aer-eu ghaq nae aqduimaf-euq nuima-euq lafkhoer dawv-anr naeqlaf-euq nuikhanr khoer tiqjawr-ir maqbyaerdzae nya, maqbyaerdzae nya-eu jeq khawf jav mae. Teubaqda nae aqdui maqbyaerdzae coer-eu jeq-anr nawr ghof hawluf mae laer aer-eu gar aqdui tiqpov hawkhof-ir ma. Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 3, Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 5-eu lafkhoer haeq laer aertaq, nuima lafkhoer gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu, mirtsaq shiqshaq jir-euq nuikhanr jav-eu lafkhoer, jawf duidui-eu khaqmiq sheu-eu ghawqmya jeq mr-eu, yawhaiq jeq mr-eu nuikhanr huiq-eu heudeuq-anr nawmaf ya lavsaef jir mae. Nuikhanr huiq-eu jeq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanqgar dur-eu mae laer aertaq. Aerkhawf iqnan aqduimaf Gawrlawrsaer-euq sanqbof lafkhoer yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer aertaq-euq, nuikhanr huiq-eu mirtsaq shiqshaq jir-euq nuilov geuf-eu heudeuq-anr aqdui maqbyaerdzae nya, maqbyaerdzae jir coer-a. Nuikhanr-euq baqdanae, nuikhanr-euq baqdanae maqbyaerdzae nya nga. Nawr nuikhanr aqgeu hmq-anr jav dzaeq nya. Nawq-euq nuima ngaq-euq nuima nuikhanr kharjav dzaeq-eu hmq-aq, Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer, nuikhanr kharjav dzaeq-eu hmq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanqgar dur mae laer aer-a. Teumirnae iqnan aqdui heudeuq dawqtawvluf-anr ya byaerdzae coer-eu nga. Nuikhanr-euq baqdanae aqdui maqya laeq-ir nga. Nuikhanr laer aer-eu heu hmq-eu baqdanae iqnan mirtsaq khoertav shir-eu jeq jav, lawqnar-eu jeq jav, heu baqdanae javlar-euq mae. Nuikhanr-euq baqdanae tsawrhaqzaq nuikhanr lavsaef nya-awr, tsawrhaqzaq nuikhanr byaer nya lawnmr-aq, shir-awr nar-eu, tiq ghaq-anr tiq ghaq muir-eu heudeuq maqjav. Teumirnae Jarlif-eu dawq lafkhoer marjawv ni aertaq, nawmaf lafkhoer gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu, mirtsaq-eu shiqshaq jir nuikhanr jav-eu lafkhoer jawf duidui-eu, tsawrhaqzaq-euq maeqshi jawf-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq maeqshi keuvni, Miqyaer-euq maeqshi jawf-eu taef-aer maqngeur, tsawrhaqzaq maeqshi keuvni jawf-eu khaqmiq sheu-eu haeq heu, iqnan aqdui-euq lafkhoer nuikhanr javluf nga siq. Khoeruqtaf, aqgeu jeq par jav nga. Aqduimaf daefzir lafkhoer nuikhanr huiq-eu, mirtsaq-euq shiqshaq jir-euq pyurshuir myawqganq, mirtsaq shiqshaq jir-euq pyurshuir myawqganq, heudeuq-anr khawf aqdui povluf mae taqpov laer aer lawnmr-aq maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-anr pov navmaqtser, iqnan aqdui mirtsaq-euq shiqshaq jir-euq pyurshuir myawqganq-anr nuima pov, nuima keuv-awr nae pov-eu maqdanae, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer nuikhanr huiq-eu jeq pyeuflar-euq mae. Nuikhanr huiq-eu jeq pyeuflar-euq baqdanae, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, ngar tanqpanq aqma mawrkawr uqduq maqtanq ni pyeuf-ir ma. Yeqsur Kali-anr siqnya ma, Miqyaer bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer siqnya lar ma. Aerkhawf, nuikhanr huiq-eu khoer meuq-eu baqdanae, iqnan aqdui nuikhanr huiq-anr maq lavsaef nya-eu mir-aer, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, Tanqpanq aqma mawrkawr durlar shaw mae, nuikhanr huiq-eu jeq. Aerlawq, Miqyaer uqduq yatanq nga jeq aerkhawf ngar maqdan nga. Aerlawq, iqnan guiqlanq yashar nga jeq ngar maqdan nga. Iqnan Miqyaer-euq gar tafler nae khoergar ya ir nga jeq, heugar ya ir nga jeq, khoerjeq yamr-eu jeq yamr-eu nga jeq aerkhawf ngar maqdan nga. Aerlawq, nuikhanr-eu hmq-anr iqnan aqduimaf maqghaqler nar, aqduimaf-euq daefzir ghawqmya pov yacawv-ir-eu jeq jav mae. Gaqjeq nyir deuq-or, aerkhawf Miqyaer nae binoeq pov binoeq par-euq jeq janrnaeq laf ngae nuima taqcawv. Noeqshaq-eu jeq-aq, arsaq saq ngae nuisar ya-eu jeq pyeuflar mae. Jarlif-euq lafkhoer 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 10-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer yanoeq shaq-eu jeq-aq, nuima-anr binoeq par-awr kakhof-eu jeq zani sheuqghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoer baqdanae nuima maqsar ghae-eu maqloq-ar. Aerkhawf tsawrhaqzaq-anr tafler-awr noeqshaq-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr uqduq duq ler mae. Uqshoe aer dzeur yaf-eu, Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer aer dzeur yaf-eu lof-aer, nuikhanr-euq baqdanae aqdui yanav mae. Nuikhanr-euq baqdanae aqdui yashaq mae. Nuikhanr heudeuq-anr byaerdzae gharduq aqdui-euq khoertav shaqyanq keuvle mae. Noeqshaq jeq anrlar mae. Teu baqdanae 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 10 lafkhoer aertaq, Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer yanoeq shaq nar, nuima taqcawv. Khoer-aq, aqdui-anr binoeq pov binoeq par, aqdui-anr Miqyaer-euq kakhof-eu jeq bi keuvle-awr, arsaq saq ngae nuima sharlaev ni ghae-eu jeq Miqyaer aqduimaf-anr bifmawf-eu baqdanae, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr dawq heudeuq biftaq yaf mae. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, dzeurlar ngae aqdui nae yawlaeq mawr yawtsaq mr-euq, dzeurlar ngae aqdui nae maqnoeq keuv-aer mqdzeur shardzeur yaf-euq yawqjeq yawqnav lof-aer nawr hawr-eu ngar Miqyaer Yeqsur Kali-euq maeqshi ghofdmr dzae lar-awr, aqyawf-anr khageuf ngae, dzeurlar ngae aqdui nae mr-euq jeq, mrlaeq sharlaeq-eu jeq dawqtawvluf aqdui noeqpar byaerdzae yaf jir ngae, Miqyaer aqdui-anr iqbax maqtaq. Baetaq-eu jeq-anr nawr yur-awr, shuir yur, pyur yur, khaqlo yur-awr, tanqpanq aqma mawrkawr taev-eu hawr nae uqduq tanq-eu khawf, nawr Yeqsur Kali-anr siqnya lar, heudeuq dawqtawvluf byaerdzae yaf jir ngae, Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-anr iqbax maqtaq. Ngar nawmaf-anr iqbax maqtaq. Teumirnae, Jarlif-euq lafkhoer Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 30 lafkhoer aertaq, arhu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr, aqyawf-anr maqsiq nya ngae, mqdzeur shardzeur yaf-eu jeq-anr Miqyaer iqbax maqtaq. Aerkhawf, nymq-mr povjawr-aq, yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf iqbax noeqpov gharduq Miqyaer nae dawq biftaq mae. Teu baqdanae, iqnan aqduimaf yawdaef daefluf aryamq heu yamq-eu lafkhoer, arhu-euq tsawrhaq deuq aqyawfmaf maqsiq-aer mrlaeq sharlaeq-eu jeq-anr noeqpov noeqpar lar ngae Miqyaer iqbax maqtaq. Iqbax maqtaq. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef ma. Bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef ma laer ngeur-eu nar, nuikhanr-eu deuq dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf jir-awr nae, byawq gha mo gha-eu, yawqha-euq nuikhanr shirni yawdaef daef-eu, Miqyaer-euq nuikhanr maqshir-eu khawf yawqha nuikhanr shirni yawdaef daef-eu, yawqjeq yawqnavluf-anr aqdui noeqpov noeqpar Miqyaer jawrgar ghoflar ngae, Sanqpaq Miqyaer ngar nawmaf-anr iqbax maqtaq laer aernaeq laf mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, arsaq saq lafkhoer heulof-aer smrdawq byanni aernaeq mawf mir-a. Sharnoeq-awr nae, sharnoeq-awr nae aqdui daef paq-aer ghae, aqdui mr paq-aer ghae, smrdawq tiq, dzeurlar ngae daef-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awq. Dzeurlar ngae aqdui daef-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awq. Nyiqdawq tiqdawq, Kalizaq pyeuf-eu mirnae shiqshaq jir-euq nuikhanr yalav saef mae. Kalizaq pyeuf-eu mirnae, maqngeur nar bae-euq yawsanr Miqyaer-anr aqdui siqnya lar-euq mirnae, shiqshaq jir-euq nuikhanr taf-eu jeq-anr aqdui yalav saef mae. Smrdawq tiqdawq, aqdui Yeqsur-anr khageuf-awr janlar ngae, aqdui-euq yawlaeq-anr Miqyaer maqpar noeqtaq-a. Aqdui shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, aqdui-euq shiqshaq jir-euq nuikhanr aqdui lavsaef jir-awr, Yeqsur Kali jawrgar aqdui ghoflar ngae, Miqyaer-aq aqdui-euq iqbax-anr maqpar noeqtaq laer, iqnan Jarlif dawq heudeuq-anr ghoe nae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav keuvle luf guiqlanq huiq ma.